Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Cang Panah di mana pun berada, lôn tuan Cik Man jinoe berada di kawasan Blang Lam Panah. Nyan jeuet neukalon situasi Blang Lam Panah. Na nyang tho, na cit nyang na ie. Ha, ie nyoe na karena berusaha geupeuék ngon mesin, ha. Geupeuék ngon mesin dan karena ijo-ijo nyoe geupeuék ngon mesin mandum. Ha, nah, nah. Na cit nyang tho, nyoe tho. Nyoe walaupun ijo, tho tapi. Ha, neukalon lah. Ha. Ha, nyoe neukalon, nyoe nyang ka kuneng. Nyoe neukalon, nyoe nyang ka kuneng, nyang hana ie. Memang nyang sampéng nyan na peuék ie ngon mesin. Ha, na mesin. Na nyang hana ie mesin, ya. Nyan pemirsa Cang Panah, ka lheueh neukalon Blang Lam Panah, tam hana ie, nyoe tho abéh. Ha, cuman warga Lam Panah na geupeuék ie ngon mesin dari lueng, dari lueng ngon mesin geupeuék. Maka jih ladôm na nyang ijo, ladôm na nyang maté, nyoe ka maté nyoe. Ha, nyoe neukalon ka maté tu. Nyoe ka geukoh, nyoe ka geukoh keu leumo nyoe, ha. Tatanyong bah ie nyoe, bah. Pakriban nyoe meunurot droen di Blang Lam Panah nyoe? Jinoe nyoe meunurot peundapat lôn di Keucamatan Indrapuri jinoe siat blang nyang paleng tandus yaitu Blang Lam Panah. Malah blang nyang paleng luwah Blang Lam Panah, karena geukheun lé ureuëng tuha nyoe data Lam Panah. Jadi kondisi jih saat nyoe sangat membutuhkan ie, terutama that sumber ie na ie dari waduk keulileng. Jadi ie nyan sampai saat nyoe belum goh jeuet dimanfaatkan semaksimal mungkin oleh masyarakat karena mengingat saluran irigasi nyang ka lheueh na sangat-sangat dalam dan sangat-sangat jiôh. Mengingat luwah blang di data Lam Panah nyoe leubeh kureueng 153 hektar. Ya, ya, ya. Jadi harapan kamoe kepada pemerintah, baik dari tingkat sa ataupun tingkat dua untuk geubantu geupeugöt saluran supaya masyarakat bisa dinikmati ie nyang na di waduk keulileng. Karena meunyoe ie di waduk keulileng nyan bukon sigoe roboh ataupun bocor ataupun beureutoh, nyoe imbah jih kepada masyarakat di sekitar nyoe. Ya, ya. Jadi oleh sebab nyan kamoe sigoe treuk sangat-sangat mengharapkan kepada ureuëng droe banmandum, neukalonlah warga gampông Lam Panah nyoe, terutama that Seuot, Lam Panah dan Leupông Baleue. Ya. Nyoe peuék ie keu blang nyoe pakriban, Pak? Nyoe nyang keuh jinoe deuh neukalon, mungken awak droe ka lheueh na puta-puta keunoe ka lheueh neukalon blang nyoe ka tho. Jadi jarak jih dari teumpat saluran nyang ka lheueh jibangun lé pemerintah sampoe troh u pucôk u keulileng jih 1300 bahkan leubeh. Ya, ya. Nyan. Jadi peu kheueh awak droe neubantu berupa pipa, neujok mesin bantuan ataupun silang-silang pembuang dan laén sebagai jih, nyang peunteng leubeh muphom awak droe dari kamoe tani. Ya, ya. Apa harapan kamoe dak jeuet beutôi-beutôi dilaksanakan. Ya. Karena meunyoe neukheun u daerah-daerah laén nyang jiôh-jiôh, ie sumber ie dari sinoe. Ya. Jadi neukalon ilée ureuëng nyang toe sinoe. Bék buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki. Ya, betul, betul. Nya, nya, nya. Meunan keuh bak lôn, cut. Ka, terima kasih, Pak. Ha, ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan, ka lheueh takalon tanyoe wawancara ngon sidroe warga nyang geupeugah sangat berharap bantuan dari pemerintah untuk warga sekitar waduk keulileng nyoe, termasuk padum boh gampông, Lam Panah dan Gampông Baleue, dan juga na nyang binéh-binéh Riting, Sihom nyang hana keunong ie dari waduk keulileng, sedangkan waduk keulileng di binéh desa ureuëng-ureuëng nyoe. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, nyoe pandai ban, Pak? Ha, mana potong rumput, ha? Ha, ban koh naleueng, ha? Ya. Ha, nyoe pakriban nyoe Blang Lam Panah, tadeungoe-deungoe hana troh ie, nyoe pakriban nyoe meunurot droen? Pakriban, ada pakriban acara, ada pakriban ni, pemerintah pakriban acara ada pakriban. Nyang neulakée bak pemerintah pakriban neuharapkan? Pakai, pakai, embun. Embun jih, ha. Pakai embun lah, pakai ni. Embun ni ada pun, ha. Nyoe bak umoe droen na ie, ya. Insya Allah, umoe lôn na. Cuma payah peuék meuteun. Ya, kau pancing ada ya orang ke. Pancing ada ya. Betul. Ya, ya, ya. Cuma nyang meuteun langsung ilée dari hana pat meter ke? Hana. Maka jih, payah jih. Droen padum meter dari neulung han 100. Ha? 100. 100 meter? Oh, 100 meter. Ka padum thon ka miet na, Pak? Apa padum thon, nyoe padum thon, ka, mulai meugo apa ka, 7 thon ka ni meugo. 7 thon, ha? Meugo kali nyoe. Ha, sedangkan awak droen bak binéh waduk tu, ha? Binéh saluran ka. Ha, nyoe neuharapkan masyarakat pakriban dak jeuet? Bayangkan ka, ka dipeugah embun nyan, ka dipeutrok ikeue di lam blang ni, lam blang. Ya. Lam Lhok Kabeue nan. Ya. Nyan keunoe peutrok kan, dipeugah lôn peutrok juga deh. Hana payah meuteun, peutrok juga. Ya. Terima kasih, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pato minyeuk, pato bang usaha, pato bak meuteun. Cara cam panah. Ya, Bang. Nyoe meuteun dum, oh. Nyang ka lheueh geujih, oh, ie geucok nyang dari nyoe.